Iya, bola menurunkan dua pemain terbaiknya malam hari ini. Dimulai dari kepala PAUD. Mana nih supporternya bola, mana? Ada bola? Wah, dengan Pak Korwil kayak hadir. Iya.